Gimana kalau penyiar radio pas siaran tapi lagi batuk? Siaran masih aman di awal. Posisi mixer mic harus diturunkan dulu ya, tiba-tiba tenggorokan gatal, mau batuk batuk dulu. Siaran lagi sambil senyum kayak nggak lagi ada apa-apa. Senyum buat pendengar. Batuk-batuk lagi guys. Nyalain mic-nya ngomong lagi, kira-kira begitu antisipasinya. Tapi harusnya istirahat ya. Doain cepet sembuh ya guys.